Merabalar, qıymetli dostlar! Can yürekten epiñizni selâmlayım. Daim olğanı kibi, çarşenbe künü ATR telekanalınıñ yayında Yırla, sazım programması. Bugün bizim yayınımızda halq avaları ve yırları yañğıraycaqlar. Ümüt etem, qıymetli dostlar, biz sizlernen beraber bu vaqtımıznı pek faydalı ve meraqlı keçirermiz. Şimdi ise men sizlerni bugünki musafirlerimiznen tanış etmege isteyim. İşte, bugün bizlernen beraber Arafat adlı çalğı taqımı olacaq ve onıñ yolbaşçısı Seyran ağa Osmanov. Hoş keldiñiz, Seyran ağa, studiyamızğa. Ve bizlernen beraber bugün Suleyman ağa Osmanov, Seyran ağanıñ qardaşı Suleyman ağa darede çalacaq. Ebazer bey Osmanov, o da bu aileniñ azası ola, kemanede bugün bizlernen. Eskender bey Şerfedinovnı men bellesem endi seyircilerimiz pek yahşı bile ve Avaz bey Abdurahmanov da bizge pek yaqın tanış, akkordeon ve klarnette olar bugün çalacaqlar. Refat ağa Osmanov bizim seyircilerimizge de pek yaqın tanış, Refat ağa bizim yayınımızda bulunğan edi ve bugün bizlernen Marlen bey Suleymanov Klaviş, klavişlerde çalacaq, daim olğanı kibi bizlernen bugün beraber Cemil ağa Karikov. Epiñizge hoş keldiñiz daa bir kere. Sağ oluñ. Ve men bellesem, bugün yayınımız pek şeñ olacaq, çünki em avalar, em yırlar da yañğıraycaq. Ve bizim qaramanımız, işte, Seyran ağa Osmanov. Seyran ağa, işte, nasıl oldı mına siz muzıkanen başladıñız oğraşmağa, bir arzu bar edimi yaşlıqtan sizde? O, endi babam ramet olsun canına Qırımda yaşağanda evelden yahşı darece edi. 36 senesi olimpiadada darede kemaneci İzidin aqaynen beraber küreş avasını çalıp birincilikni alğan edi. Endi bizler yedi ağa-qardaş, bir qız qorandamızda, babamda, o, epimiz çalğıcı. O, endi ramet etken soyları, o, rametli, nu, sağ qalğan soyları epimiz daa sağmız. Mına, beş ağa-qardaşmız, bir tatamız bar. O, episi çalğıcı. Biz endi çalğı, balalıqtan çalğı içinde ösken balalarmız. Nece türlü qart esnaflarnı kördik. O, çoq çalğıcılarnen Yaşlıqtan belli, mına, 16 yaştan belli men truba çalıp başladım. Vot, toylarğa barıp qatnamağa başladım. Vot. Ondan aldın babam ufaçıq olğanda darede ögrete edi. Vot, darede ögrendim yahşı çalmağa. Ondan soñ 16 yaşına truba çalğanım, babam bek aves edi truba çalacağın. Vot. Ondan belli işte Bu zenaatnı yavaş-yavaş çalamız, e. Ya, Seyran ağa, siz ayttıñız, olimpiada. Nasıl olimpiada o? 36 senesi o Vsesoyuznıy etot, folklornıy festival oldı Moskvada, vseh narodov. Vot. İ bizim tatarlar da barğan edi Qırımdan, cenkten aldın olğan şey. İ vot kak raz babam ramet olsun canına İzedin aqaynen, kemaneci İzedin aqaynen beraber anda mına kak raz küreş avasını çalıp birincilikni aldılar. Maşallah. Nu, voobşe, ramet olsun canına qarbabam Osman qarbabam afız edi. O, babama balalıqtan medrese oquttırdı. No, babam bek avesli çalğığa bar edigen, bitam sandıqın qaqa-qaqa prям tahtaların uyğan eken. Qarbabam söge edi o, yahşı ettirip söge edi, bu olmay, mana, sen Quran oqu, kerekmey olsa, dep aytqan. No, babam avesligi olğan, bek Bağçasaraynıñ qobalarına barıp, İbriş ağalarnen, Çerkes İbriş bar edi, turbacı, İsmail aqay, İzedin aqaylar, olar episi yaş olğanda beraber çalıp kelgenler işte. Ana, soñ uje cenkten soñ kelip çıqtıq Samarqandqa. Ana, Samarqandda 68 senegece yaşadıq. 68-de mında köçtik uje. O vaqıt Qırımğa propiska olmaq bek qıyın edi. Siz Qırımğa köçtiñ, köçme işte niyet var edi. Niyet edi, koneçno. Babam Ğavr köyünden özü, köyüne kelecek edi. No, o vaqıt şu yalları qıyın edi. Bizler epimiz ufaçıq edik. Novoalekseyevkağa kelip çıqtıq. Ana, aldıq andan bir evçik. İ ondan beri işte, mana, uje 40 yıldan ziyade Novoalekseyevkada yaşayıq. Ya, Seyran ağa, siz Qırımğa keldiñiz o yılı? Keldik, koneçno, keldik. Keldiñiz. Keldik, amma, no, o vaqıtte sürgün ete ediler da bizni, tatar halqlarını. Men, mına, misal, ufaçıq dört, mında kelgende, Novoalekseyevkağa, dördünci sınıfqa bara edim mektepke. Ana, Qırımda tatarların, bizim halqlarımıznıñ evlerini yıqa ediler. Maşinalarğa yüklep, ana o, aytalar da, sto pervıy kilometr bizge Novoalekseyevkağa kelip vokzalnıñ artına taşlay ediler, urbalarınen, şiylerinen bir. Mına men, naprimer, apayım, ana, Dört yaşında edi. Eki kere qaynatam ev aldı, Qırımda eki kere buzdılar. Vot, ekinci kere uje çıqarğan soñ şay da qaldı Novoalekseyevkada, endi ramet olsun canına, o da ketti bu dünyadan. Vot, i bizler anda miting etip, işte, Apaylar, bala-çağa, o vaqtı bir eñ azda bir 20-30 qoranda olsaq, epimiz çıqıp, anavı Qırımdan çıqarğan tatarlarnı mitingovat etip, çaresi olsa, qaytara edik Qırımğa. Begengen soyları o qala edi Novoalekseyevkada, şay da yaşap kettiler. Mına şimdi Novoalekseyevkada pek çoq tatar halqı bar, pek çoq. Çoq, çoqusı Qırımğa köçti. Vot. Nu, çoqusı da endi qaldılar anda, endi yaşayış kite, ana, kimniñ anası keçindi, kimniñ babası keçindi degen dayın, o da bizim topraqlarımız. O da Qırımğa, evelden Qırımğa kele. Onıñ içün endi 150 kilometr İşte Qırımğa yaqın bara kelesiz. Bara kelem işte, mına soy-sop, bütün soy-sop şimdi Qırımda, onıñ içün Qırımğa kelemiz. İ, a bizler endi qaldıq anda işte, bala-çağa evlendi, torunlar oldı endi, episi evler qurdı. Nu, yaşayış kite işte. Demek tamırlar endi anda. Tamırlar uje anda da oldı. Vot, endi ne aytayım işte, mına. Anda da deñiz bar, elbette. Deñiz bar, Azovskiy deñiz bar, e, bek yahşı yerler, bereketli yerler. Vot, tatarlar yaşaylar, qazanalar degen dayın. E, demek, Siran ağa, siz endi çalışacaqsız, o Novoalekseyevkanı da Qırımğa qoşıp, soñ bir qırımtatar cumhuriyeti olacaq, qısmet olsa. Qısmet olsa, da. Siz, e, siz buña çalışacaqsız, anda yaşağan insanlar. Ve men niçün yalı aqqında soradım, işte, birinci nağme bizde olacaq, Yalı kenarında adlı nağme, ve siz çalacaqsız onı. İşte, niçün biz, siz mahsus bu avanı seçip aldıñız mına bugün icra etmek içün? Siziñ eñ begengen avañız bu? Nu, vapşe-to, o truba avası. E, truba avası. Truba avası. Nu, endi bizler Qara deñiz olmasa da, Azovskiy deñiz, o da yalı kenarı, ana, onıñ içün o, i ondan ğayrı men o avanı pek sevem, onıñ içün mına birinci avanı onı çalmaq isteyim. İşte, qıymetli dostlar, keliñiz, epimiz beraberlikte diñleyik, Seyran ağamıznıñ icrasında Yalı kenarında adlı nağme yañğıracaq. Buyurıñız, Seyran ağa. Çoq sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler ve kerçekten de bu avanı diñlegende özüñni yalı kenarında sezesiñ. Men ise mına kitap var ögümde, bu İlyas Bahşiş ve Edem Nalbanovnıñ kitabı ve onda işte bu ava var, ava degil, bu yır eken asılında. Sözleri de bar. E, yalı kenarında çektim orğanı, üşüdikçe çek başıña yorğanı. Orğanı, demek, bu bir çalğı aleti, e, asılında. Fizgarmon, çalğı aleti, fizgarmon. Fizgarmon, aha. Evelde bizde mına böyle klavişi degen şey yoq edi da, fizgarmon bar edi. Ana, fizgarmon degeni, mına organım degenim, o kak raz fizgarmon. Aha, demek, böyle çalğı aleti de bar edi bizde, Cemile. Evet, bar edi ve bir qaç tane malümat bar. Bu malümat açıqlay, köstere. Çünki evelden çoq populâr edi bu çalğı alet, fizgarmon. Şimdi çoq yazıq ki, endi yañı çalğı aletler keldi, qullanamız şimdi, sintezator, organ ve ilâhre. Demek, işte, onıñ sesleri şimdiki bu klaviş instrumentlerine oşaydı. Onıñ vazifeni becere edi. Ebet, tuşlu, kene de tuşlu bir çalğı alet. Onı da belki aytmaq kerek, şimdi, misal içün, İranda Sıq-sıq qullanalar, ebet, Hindistanda aynı çalğı aleti ale da çalalar, halq muzıkasını. Qalğan, qalğan yerlerde u, demek u şimdi kerekmey, onıñ içün yoq, e? Ebet, zemaneviy çalğı aletler keldi, ebet, ebet. Şimdi onıñ vaqtı bar edi, şimdi zaman başqa, onıñ içün. Lâkin onı da qayd etmek kerek, Ridvan bey, bilesiñmi, çoq yazıq ki, bu türküni, işte, öyle bir tarzğa çevirildi şimdi, öyle bir ananege çevirildi, mahsus instrumental variantnı icra eteler. Lâkin, ebet, yahşı olurdı vokal variantnı eşitmek. İleride, belki, icra eterik vokal variantnı. Bizde daa icra etilmedi. Yoq, çoq yazıq ki, çoqtan men de eşitmedim. Pek siyrek çalalar, lâkin kene de instrumental variantnı çalalar. Toylarda mahsus sımarış eteler, kene de instrumental variantnı. Refat ağa, Siran ağa, ya siz rast kelmediñiz bu yırnıñ işte icra etilmesine? Rast keldik, kördik, eşittik. Yoq, rast keldik, kördik, eşittik, yaşlığımızdan qartlardan kördik. İmенно nasıl yırlağanlarını, nasıl yırladılar, nasıl ispolnât ettiler demek. Mına bu yırnı, e? Da. Qaysı, qaysı yır edi bu? Yalı kenarı. A, ya, da, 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 doğru, doğru. Oktâbrskiyde, mına, bizim eski esnaflardan Turbacı İzzet aqay bar edi. Şimdi de. Şimdi. Seyran babası. Mına şu İzzet ağa bu, mına, türküni kak raz bek yahşı yırlay. Onı, mına, endi eski lerden, mına, bizim qartlardan, esnaflardan az qaldı, bir qolda saymağa mümkün. Onıñ içün olarnıñ, mına, bile, siziñ peredaçañız bek yahşı eken, o peredaçalarğa, mına, bu qartlar sağ olğanda bir kere, hatâ bı, mına, bir kere çıqarıp alsañız, bek yahşı olur edi, koneçno. E, ve bizde bar edi öyle rubrika, biz işte qartlarımıznı yazıp yüre edik ve ileride de biz devam eterik bu rubrikamıznı ve mıtlaqa siz aytqan insannı taparıq ve işte yazıp alarıq bu. O sağ-selâmet, daa özü de o bek yahşı turbacı, babaları da. yahşı çalğıcılar, esnaflar. Mana oğlu Seyran, o da turbacı. Vot, endi degendayın, mına olar poka sağlar, olarnı mına bile köstermege kerek. Vot, imенно o mına bu türküni pek yahşı yırlay. Seyran bizde teleyayında iştirak etti, oğlu. O keldi, qayd ettik onı. Lâkin belki onı da aytmaq kerek, işte, çoq yazıq ki, bu türküniñ vokal variantı ne radioda, arhivde, Yazılı yani, şekilde yoq. Yoq. Çoq yazıq ki, yoq. E, işte, demek, yapmaq kerek. İnşallah, yapacamız. Seyran ağa bize buyurdı bu vazifeni, endi dayanacamız ve yapacamız. İnşallah. Qısmet etse, inşallah, inşallah. İnşallah, qısmet etse, yapmaq kerek. E. Çoq sağ oluñız. Ve, Seyran ağa, ne içün ansambliñizniñ adı Arafat? Bu babañız bir zamanları ister edi sizni Quran oquğañıznı, onıñ içün Arafat oldı. Ondan ğayrı, babam rametli olsun canına, bu Arafat degen türkümiz bar da, o türküni bek seve edi. İ onıñ içün endi menden, bir özümden baylı degil, mına arqadaşlarımız epimiz bir taqım mına toylarğa da barıp çalamız. Endi bir sözge keldik, mına bu Arafat dep ansamblniñ adını qoymaq. Kerçekten pek dülber ad, e. Onıñ içün, nu, po-moyemu, daa öyle ad yoq Qırım içinde. O qadar çoq Ansambller arasında. Çoq çalğı taqım bar, no böyle ad yoq. Onıñ içün bizler epimiz bir sözge keldik, bunı Arafat dep qoymaq. Pek güzel, pek güzel. Ve, Seyran ağa, siz ayttıñız, 16 yaşından, e, men yañlışmasam, siz endi çalmağa başladıñız. Ve kimnen, işte, qısmet oldı sizge çalmağa böyle bizim belli eski çalğıcılarımıznen? Bizde Samarqandda bir eñ azda bir yedi-sekiz yahşı turbacılar bar edi. Men olarnıñ episini, mına, adlarını aytsam, episini, mına, dane-dane çalğanlarını bilem. Nasıl çala ediler, eşittim çoq. Ufaçıq olğanda çapa bara edim, o vaqıt apparatura yoq edi. Ana, davulnıñ sesini eşitseñ, Uje men ayıra edim, kim çala, nasıl çala, çalğıdan. Nu, balalıqtan östik çalğı içine de. Vot. İ bara edim, daa ufaçıq olğanda bara edim. Men, mende er kes tanıy edi, mına, dareci Quştaqayıñ oğlu, vot, dep. Lüboy taqım barsam, toyğa meni tanıy ediler. İlla ufaçıqtan belli ayttım da, dare çalıp başladım men, maña bir-eki dare çaldıra ediler, beş-on kümüş bere ediler, ma, balam, saña morojnağa dep, olân quvana kete edim evge. Onıñ içün Özbekistanda men toy çalmadım, qısmet olmadı, yaş edim, a mında kelgen soñ bizde Samarqanddan Melitopolğa bir Rustem ağa köçken edi. O istilâlı özü. Ana taraftan o bizge soy kele. O, men rametli Ebazer ağam bar edi. Bik namlı, yahşı çalğıcı, dareci edi. O, Ebazer ağamnen beraber bir töşekte yata ediler, bir töşekte tura ediler. Beraber çoq yıl çaldılar. İ uje mında köçken soñ, onda, ramet olsun canına, astma hastalığı bar edi. Vot. Onıñ içün eki truba bir kere kelip eşitken edi menim truba çalğanım, adam dedi, davay bizge qoşul dedi, ana menim yanımda cürseñ adam olursıñ dedi. Vot. İ ana öyle ettirip men başladım qatnama turbanen uje toy çalmağa. A ondan evel mında Qarasuvbazarda Kadir ve Eskender ağa bar edi, belkim eşitmekçe bilesiz. O da bik namlı çalğıcı. O bizde Novoalekseyevkada yaşay edi. O akkordeonğa ders bere edi. Bütün savutlarnı çala edi. Mına Qarasuv ansambl biz Qırımda kiçik oğlu Edem mına trubada çala, o onı oqla. Bizler 68-de köçkende. Çalğı yoq edi vapşe. Bir-eki qartlar bar edi. O, ramet olsun canına, Eskender ağam em truba çala edi, em anav baraban boçkasını qoya edi. Dareciler yoq edi, davul yoq edi. Em ayağınen boçkanı, dolânı bere edi, a truba çala edi. Oğlu Rustem, o da rametli, akkordeonda. Bizler köçip kelgen soñ, o, Samarqandda olğanda babam eki kere infarkt oldı, uje çalmav olmay edi vapşe. No bu Eskender ağa ramet olsun canına olarğa epsine oplap oplap babamnı bir yıl daa mında Qırımda Novoalekseyevkada çaldırttı darede. Ana o vaqtı uje bek ağır olsa babam özü davulğa otura edi. Maña dare çaldırta edi. Mana Eskender ağalarnen men bir-eki çaldım. Soñ o Eskender ağama babam vasiyet etken, Eskender, degen, mana bir oğlum bar, dedi. Nu, oğlanlarım çoq, dedi. Nu, bir danesi, bu Seyran degen soyu, bek aves ete i olacaq, degen. Sen, men. Endi çoq yaşamam, degen, mana bunı turbacı et, degen. Ana bir kün baqam, bir sınıfta oquy edik, Ramazan degen bir oğlan, o da turba çala, keldi, Seyran, dedi, seni Eskender ağa çağıra, dedi. Barsam, mana, dedi, böyle-böyle babañ maña vasiyet etti, mana, Seyran, qatnacañ maña trubağa. İ o Eskender ağa maña çoq şey kösterdi. Vot. Soñ o vaqıt edi, babam keçindi, men, doğrusını aytqanda, tatam menden büyük, men eñ mına qardaşım, o ufaçıq edi, anama bir özüne ağır edi, o qıyın zamanlar edi, onıñ içün çoq mına qatnamağa vaqıt olmay edi. Bir kere de Eskender ağadan soradım, Qurban, Eskender ağa, dedim, berseñ turbanı, anam bik aves ete, bir-eki ava çalma isteyim, amma, dedi. Ana, bergen edi maña turbanı, nas kettim, ana o turbanen yarım yıldan soñ köründim. O da uje mında Qarasuvbazarğa köçecek vaqıtte, duhovoy orkestrniñ Onda çislitsa edi da, truba, ketirsin trubanı, sdavat etecem, balansta dedi. Ana, ana o trubanı alıp barıp taşladım. Ana, soñ anam maña bir truba alıp bergen edi. Ana, ondan soñ yavaş-yavaş başladıq çalmağa. Demek, siz mahsus böyle mektepte ya da bir yerde trubağa oqumadıñız? Duhovoyğa qatnadım, mına, Eskender ağağa qatnadım. Aytam da, oqumağa vaqıt ağır edi, qıyın edi, koroçe. Belkim, babam sağ olsa edi, misal, oqutar edi. No, babam erte keçindi, vot, 71 senesi, şay da maña qısmet olmadı oqumağa, koroçe. Vot. İ mına, bütün çalğanım sebebi, mına, eski esnaflarnen yurdim. Vaqtı qartlar Olarda yoq edi öyle adet, mına, kösterme, ögretme. Olar bir kere çala ediler, köstere edi, bir kere çalıp, ana, olacaq olsañ, alarsıñ, dey edi, i vse. Ana, öyle ögrenip keldik işte bizler. E, bu, bu añane aqqında biz endi bir qaç yayınımızda söz yürsetken edik. Ne içündir evelde qartlar işte köstermediler, ögretmediler. Yaşlarımız şimdi qartlar azırlar ögretmege, köstermege, lâkin, ğaliba, öyle yaşlar endi az, e? Çoq yazıq ki, endi zemaneviy muzıkağa çevirildi episi, çoq yazıq ki. Bar, ebet, yaşlar, gençler pek isteyler ögrenmeye, lâkin qart da qalmadı şimdi. Çoq yazıq ki. Ebet, şimdi o zamanlarda, altmışıncı senelerniñ soñunda, ebet, magnitofonlar peyda oldı. İşte, bu fırsattan faydalanıp, çoq çalğıcılar yaza ediler, eski çalğıcılarnı. Ana, bir kere çalğanda magnitofonda yazıp ala ediler. Ebet, ebet, fırsattan faydalanıp yaza ediler. Çoq, qısqası, çoq şeylerin, çoq yazıq ki, biz unuttıq, fırsat yoq edi. Ebet, bu eski çalğıcıların, qart çalğıcıların öyle adeti bar edi. İşte, istesen almaq, qulaq ile al. İşte, becersen, al. Ya becermesen, ebet. Alıp olamazsıñ. Evet. İşte o eski çalğıcılardan bugün bizlernen beraber Refat ağa da bar. Refat ağa o qadar eski, eski çalğıcı degil. E, evet. Yarımğa yarım. Men bir eski çalğıcılarnıñ yanında cürdim, kördim, kak oni ispolnyali, nasıl çalğanlarını, yırlağanlarını kördim. Evet. Eski imенно usta adamlar edi de, usta adamlar edi, usta adamlar edi. Ne kerek, Alla rahmet eylesin hepsini, usta adamlar ediler. Refat ağa, o qadar eski olmasañız da, amma siziñ icrañızda Gidiñ bulutlar yırı yañğıraycaq bugün yayınımızda. Doğrumı? Eh, qısmet etse, mına, prям ayaqta, ayaq üstünde turıp aytacağım şunı, Eh, qısmet etse. siz keçken yayınımızda işte dare çalğan ediñiz Dare bize, çalğan edim, yırlağan yırladım, eh, ediñiz. eh, eh. A bugün öyle nümüneli davul çalasız, qorqasız başıñızı aylandırma. Bir ta men baqtım siz çalğanda. V smısle, naprяженно tak, da? Eh, ne içündir. Sanki birinci kere keldiñiz. Ondan da degil, endi oşibka olmasın deyim de, temizçik olsun deyim, temizçik olsun deyim, Ridvan, temizçik olsun deyim da, şey, doğru olsun deyim. Starats, starayus. Pek güzel. Keliñiz, diñleyik işte endi. Qısmet etse. Diñ bulutlar yırını. Buyurıñız, qani, men bir ayaq üstünde turıp yırlaycam, buyurıñız. Buyurıñız. Gidim bulutlar gidim Yarimi selamlar edim. Yarim tatlı yuquda olur da ise, ay qoyaman, aman. Yuqusun selam idiñ. Deryada balıq maldır. Bu işte bana lâyıq mıdır? Yarim eller quçağında, ay-oy aman, aman. Ağlasam ayıp mıdır? sağ oluñız, büyükten büyük teşekkürler. Refat ağa, sesiñizge savlıq. Ve mına ögümde kitap var, bu kene de İlyas Bahşışnıñ kitabı. Ve Gidiñ bulutlar yırı, siz işte yırladıñız, deryada balıqmıdır, bunda qayıqmıdır yazılğan bu variant, e? Aha. Bir variantı deryada balıq yan gider, bir variantı derya, deryada Deryada qayıqmıdır? Qayıq, qayıqmıdır dey, da, bir variantı böyle variantı bar. Bu endi işte yıllar devamında endi halq özü işte deñiştire, e, yavaş deñişmelikler Kirsetile sözlerge. Yoq, bir de, bir de bir bu sözleri doğru, bu imенно bu türküniñ sözleri şay olmaq kerek. Deryada balıq yan gider dey, açma bağrıñı qan gider. Dohtur kelse çareñi ilamaz dey, ecel kelse can gider. Mına böyle sözleri olmaq kerek, bir, bir, bir danesi, bir beyiti. Bir beyiti E, böyle beyit bar mında, e, e. Soñ, Gidin bulutlar gidin, yareme selâmlar edin. Yarem, yarem tatlı, tatlı yuquda. Yuqusın seyran ediñ. Demek, bunıñ manası bar bu sözleriñ. Manası bar bu sözleriñ. Ondan da ğayrı, Ridvan bey, er türküni, öyle oldı ki, evel-ezelden Qırımda variantları bar, ebet, köy-köyden deñişe variantları. Öyle de bar, ebet. İşte, bu, belkim de, muzıkamıznıñ baylığıdır, böyle çeşit türlü variantlar olğanı. Seyran ağa, işte, Novoalekseyevkadan siz keldiñiz, musafirsiz Qırımda. Men soramağa isteyim, işte, Novoalekseyevkadaki toylar ve Qırımdaki toylar arasında ferq barmı? Yoq. Yoq, e? Yoqtır. Endi, ne içün degende, Novoalekseyevkanıñ halqı da toyğa Qırımğa kele, çoq qatnay. Endi olar bir-birinden mında köre, Qırımdan çoq bizge halq kele. Endi men вообще saymayım, Novoalekseyevka, Qırım, mına aytalar, Birevden sorasañ, a, biz Ukrainağa kittik, dey. Kakoy Ukraina, oğlum? Ukraina degil, bu bizim Qırım topraqlarımız. Vot, o da Qırım sayıla. O qadar anda halq olğan soñ, mına, misal, beş toy künde olsa, mına, bir aqşam üstü beş toy, 500 adam toyuna olsa, episi toylar tolu halq toplana. Bayağı halq bar anda. Vot. İ bir türlü ferqı yoq. Novoalekseyevkanıñ toyu olsun, Qırımnıñ toyu. Endi er kes küçüne köre, koneçno, yapa. Vot. No, bir-birine baqıp, podrajat eteler işte. E, men onıñ içün da soradım, belki, işte, nasıl tüşündim, işte, Qırımğa bizler endi yaqında halqımız köçip başladı, sekseninci yıllarnıñ soñlarında, doqsanıncı yıllarında. Novoalekseyevkada ise tap 68, 69 yıllarından vatandaşlarımız yaşay ve tüşündim, belki anda başqace bir adetler saqlanıp qalğandır. Lâkin Qırımğa yaqın olğanı sebebinden, demek. Yoq, ferqı yoq, bir türlü ferqı yoq. Anda da toylarda çeşit milletler avalar yañğıray, e? Serdüçka olsun. Endi, endi zaman öyle olğan da, vot, endi onıñ çaresi, po-moyemu, yoqtır. Vot. Koneçno, bizlerde çalğıcılardan çoq şey baylı. Vot. Nu, a çoqusı mına toyun qonaqbaylarından çoq da baylı. Egertim bizler endi çalğıcı adamlarımız, zenaatımız şay, bizge ne sumarlasalar, bizniñ boynumıznıñ borcu çalma. Vot. Çalmasañ, yaramay olasıñ, laf çıqa. Vot. Toyda o kerekmegen şey. Misal, dopustim, qonaqbay, mına, toy yapqan adam, özü aytsa, mına, halqnıñ musafirlerine, mına, böyle, böyle, mına, halq, bu tatar toyı, mına, kerekmey çeşit türlü milletlerniñ avalarını çalma, mına, tatar toyı, tatar toyı dayın olsun, qaytarmalar çalsın, mına, o qadar bizim güzel avalarımız bar, ana, bekim Halqlar endi ihtibar, qonaqbayğa ihtibar etip, belkim, yavaştan-yavaştan ögrenip alırlar. No, şimdi, şimdi doğrusını aytqanda, endi mana, mına bile taqımnen az taqım bar, qaldı. Eki-üç adam. Eki-üç adam barıp çalalar, bir adam, vot, no, o nas toy. Bir adam, mına, bir, bir klavişnen toyğa barıp, onı evelde bizler çala edik. Mına, mına bile taqımnen apparat bir şey yoq edi. Kelin qapa edik, kelin sabasına köz aydınğa tursata edik, çalğınen beraber pencereler tübüne barıp çala edik. Sabanıñ sarı vaqtine degen bir ava bar. Onı aselet tursat, kelin kiyevini tursatqan, çıqarğan ava. O, köz aydın kelin qave pişire edi, kelin qolundan qave içe edik, çalğıcı da, musafirler de, soy-sop da. O şeyler qalmadı şimdi. O, Onıñ içün daje qalsa, o bir klavişnen barıp o şeylerni o beceremacaq, bir türlü yapıp olamacaq. Em de şimdi qıyın, çünki çoq insanlar toynı azbarda degil, başqa yerlerde. Restoranlarda yapalar. Vot. Andan ğayrı, şimdi mına çoq dogovornen laf eteler. Vaqtı endi o Nasıl aytayım, er adamnıñ o bir zenaatı bar. Etçi olsun, şoför olsun, tokar olsun, ne olsa olsun, o işini yapsa, aqça qazana. Biz de endi çalğıcı milletimiz, bizde adamlar er kes oturğanda, stol başında aşağanda, içkende bizler çalışamız. O da bizim, demek, bir qazanışımız. Biz de ondan bir ferq köremiz, balalarımıznı baqamız, qorantalarımız degen dayın. Vot. Şimdi halq bu şeylerge endi baqmay. Vot. Endi ağır zaman, koneçno. Er kesge ağır toy, osobенно toy yapqan adamlarğa. No, birevniñ qısmetini alma, men bellesem. Añladım. Demek, bu añane, işte, evelki olğan añane, çalğıcılar toyğa kele ve tüşken para, işte, qısmet ola çalğıcılarğa. Bu añaneni saqlamaq kerek. O, obязательno saqlamaq. Ondan toyun şırnığı kele. Añlaysıñmı? Soñ, ana, çalğıcılar da, ana, Starats eteler, vot, çalalar. Halqı qızıştırmağa, şeñlendirmege. Bir qız küsken soñ, soñ kete da. A böyle mına dogovornen keleler, olar bir-eki saat, üç saat anau mini-diskini qoya, çaldıra, vot. Onıñ içinde kim toka yoq. Vot. Çaldıra, adamlar otura. Ne bir türkü sımarlama çaresi bar, ne oturıp çalğıcılarnen yanına kelip laf etmege çaresi bar, bir şey yoq. Toylarnıñ şırnığı çıqmay. Endi er, mına, evelde Kelin kelgende ciyez avası bar edi. Kelinnen beraber mına kelin ciyezleri kele edi. Onıñ avası bar, turaş avaları bar. O bütün adetler uje bu avalar uje çoqtan onı birev çalmay. O uje unutılğan avalar. A bizler mına bizler mına men yaşımda mına Refat ağam yaşındaki da esnaflar o da bir-eki bar Qırım içine. Eski çalğıcılarnen cürgen soyları, olar, mına, bileler bu adetlerimizni. Mına, endi qartlarımıznıñ, men aytmayım, olardan az qaldı olar, endi beş-altı dane, yedi dane, sekiz dane qart qalğandır Qırım içine çalğıcıdan, men bilesem. Vot. Olarnıñ endi, a mına bizler kak raz mına bu şeylerni kerekmiz Ğayrıdan canlandır. Ğayrıdan, ğayrıdan can bermey. Can bermey. Mına yaşlarımız, mına bizim yaş balalarımız, mına çalğıcı balalar, bik sposobnıy balalar. Şimdi zaman başqa. Bizde misal çaremiz yoq edi. Men mına ufaçıq magnitofonçıq alğan edim, onda anamdan Eki ay oplap-oplap anam o ğarip maña ramet olsun canına çıqarıp berdi aqçını, bardım anau magnitofonçıqnı aldım, anau magnitofonçıqnen bir türküni sumarlasalar toyda çalıp olamasam men uje cür edim, kim bile eken bu türküni de barıp yazıp alayım dep ana öyle ögrete edim. Anam da meni ramet olsun canına bek yahşı yırlay edi, o da endi babam çalğıcı olğanda esnafnıñ apayı degen dayın o da bütün türkülerini bile edi. Mana men bir tür bir avanı bilmesem, anamdan kelip soray edim, Ana, mına berçin yırlap berseñ, nasıl kerek mına berçin çalma desem, yırlap bere edi. O. Pek meraqlı. Bik neme, nu, endi o, evelde, evelde bizim apaylar da, aqaylar da, qartlarımız, babaylarımız, dedelerimiz episi türkünen ösip keldi da, mına, lüboy qoranda da dare bar edi, kemane bar edi de, çalğısız olmay edi, vot, evelde. A şimdi uje o şeyler yoq. Bundan da ğayrı, Rizvan bey, ne aytmaq ister edim, evel ezelden öyle bir anane edi, toydan soñ da çala ediler çalğıcılar ve çalğıcılarnıñ repertuarı çoq keniş edi. Misal içün, bir aqşamda elli-altmış dane. Türkü icra etile edi, olarnıñ içinde maqamlar da bar edi, pek eski türküler. Biz aytamız protâjnıye pesni, maqamlar. O pek qıyın bir şey icra etmeye bu maqamlarnı. Ve ezberden bile edi çalğıcılar bu maqamlarnı. E, elbette, işte, zemaneviy estrada bar, o, biz istesek de, istemesek de, o inkişaf etecek. Lâkin bizim temel añanelerimiz, men bellesem, bu toylar kibi merasimlerde saqlanıp qalması kerek. Siz aslında, Siran ağa, mına, olsun, Refat ağa, siz tüşündiñiz, mına bu avalarnı, tıraş avası olsun, soñ siz ayttıñız, kelin kelgende Ciyez avası, e? Ciyez avası. Olarnı, işte, şimdi nasıl kirsetmeye mümkün zemaneviy toyların içerisine? Çünki birden tek tıraş avası öz-özünden çalınsa, işte, onıñ yeri qayerde şimdiki toyda? Onı, onı, onı bilesiñ nasıl yapmaq kerek, onı bir kere kene de mına bile televideniyege kerek çıqmadı, bu bütün avaların, vot, yahşı ettirip yaşlarğa ögretip, vot, i mına bile bir kere çalıp maña kerek de, i Episi yaşlar, çalğıcı balaları episi bu avalarnı eşitsin. Çoq balalar o avalarnı eşitmegen. Yaşlar, ne tolko yaşlar, daje qartlardan da çoqusı bilmey bu avalarnı da. Onıñ içün bu avalarnı meydanğa çıqarmaq kerek. Vot. Poka mına bizde aramızda, aytam da, bir-eki dane daa qart bar, eski esnaflardan, bilgen esnaflardan, ana olardan ögrenmek kerek bu avalarnı. E, men añladım, Seyran ağa, lâkin men baş, başqa şeyni aytam. Mına tıraş avası çalınması içün bir sebep kerek. Evel-ezelden kiyevni tıraş ete ediler. Tıraş ete ediler, e. O zaman tıraş avası. Ana, o vaqıtte. Şimdi biz kiyevni ortağa çıqarıp, onı tıraş ete bilemiz toyda? Ridvan bey, baq, şimdi, misal içün, ne aytmaq istedim, şimdi Qırım çingenler bar. Onı pek yahşı bilemiz. Olar vazgeçmediler, şimdi, misal içün, qına gecesini yapalar. Ale daa yapalar mümkünler. Şimdi tıraş avasını, misal içün, nasıl mümkün etmeye? Menimce, sanadan mümkün yapma. Sanadan, bize milliy teatrımız bar, misal içün, onı çıqarmaq ve köstermek. İşte, Qırım ansambli yapqan edi bir programma, toy programması. Evet, evet. Yoq, ya, sanadan işte bir kere oldı ketti. Ya, mına, toylarda mına bu avalar yañğıraması içün. Kiyevni tıraş olmağa olmaz, e, toyda. Yoq, o da mümkün, lâkin endi başqa bir zaman keldi. E, başqa zaman. Menimce, tek sanadan endi körecemiz bu, misal içün, tıraş avasını. Ebet, ezgisini, nağmesini mümkün çalmağa, ebet, çalğılar çalsın. Lâkin bu spektakl kibi bir şeyni, ebet, tek sanadan mümkün. Menimce öyle, menim fikrim öyle. Ya, men bellesem, kiyevni da tıraş etmeye mümkün toyda. Bir-eki kün tıraş olmasa, ala veresiñ, şimdi stanoklar yahşı. Şimdi Seyran ağa ayttı, ciyez avasını. O, ne edi? İşte, kelin boğçaların Ketire ediler. Ketire ediler ve çalğıcılar qarşılaydı, çala ediler bu nağmeni, bu ezgini. Evelde kelin, kelin ciyezleri kelinnen beraber kele edi. Evet. Mına şimdi bir afta aldına kelin evlerini donatalar, epsini azırlaylar. Oña ne ciyez avası kerek, ne bir şey kerek. Avası çalınğan endi. Uje avası çalınğan. A evelde, mına men ramet olsun canına, Ebacer ağam bar edi, dareci, yahşı dareci edi. Vot. İ, rametli olsun canına, Abiy aqay bar edi bir, klarnette. Olar bir toy çalalar, Koytaşta, tap Özbekistanda olğanda. Endi kelin ciyezleri keldi, ciyez avasını çalıñ deyler da. Bilmeyler. Mına ciyez avasını çalmağance kelin urbaları tüşmey maşinadan dediler, i vsö. Mecbur oldılar, üç kilometr Koytaştan Qırımsayğa kelip, anamdan, anam yırladı da, Abiy aqayğa, Abiy ağam anav ciyez avasını klarnette ögrendi de, kelip çalıp, ana vaqtı boşattılar ciyezni, kelin urbalarını. Ana şimdi de öyle yapmaq kerek. Öyle, öyle kes, o vaqtı mına adetlerimizniñ degen dayın mına küte ediler da, vot. Mına toy bitken edi, misal, kelin kiyevin qapağan soñ, Stol donana edi, qartlar otura edi. Bir-birin Yañıdan toy başlana. Bir-bir, mına, bir sıra otura ediler i oçeritnen beraber avalarını sımarlay ediler. Dünyanıñ türkülerini yırlata ediler. Bu şeyler qalmadı. Şimdi toyğa barasıñ. Vot, qartlar yoq, bütün yaşlar otura. A yaşlarğa o kerekmey. Yaşlarğa mini-diskni qoysañ, ana o oyunlar olsa, olarğa kerekmey. Sen bir eski ava türkü yırlacaq olsañ, mında sen ne, pohoronkağa keldiñ yoqsam, deyler. Öyle şey de çıqa. Havflı, elbette. İşte, men belesem, mına bu yayınlar ve asılında şimdi halqımız arasında bu sözler çoq yüre, belki de bir faydası olur. Keliñiz, biz daa bir yırımızğa keçeyik, Közlerim duman-duman, bu yır degil, bu kemane ezgisi. Yoq, bu aslında yır, lâkin. Aslında yır. Ebet, ebet. Lâkin bugün, işte, kemanede bizim arqadaşımız çalacaq. Bu siziñ oğluñız, añlağanıma köre. Ebazer bey, demek, Ebazer Osmanovnıñ icrasında Közlerim duman, duman adlı nağme diñleymiz epimiz. Buyurıñız. Çoq sağ oluñız, büyükten-büyük teşekkürler. Qıymetli dostlar, biz devam eterik yayınımıznı, şimdi, şimdi ise mecburımız, kiçkene bir reklam teneffüsi olacaq, soñra biz elbette kene de körüşerik, ATR telekanalında qalıñız. Qıymetli dostlar, işte Yırla sazım programması kene de devam ete ve men can yürekten daa bir kere epiñizni selâmlayım. İşte, teneffüsimiz bitti ve yayınımıznı biz, işte, Cemil ağanıñ icrasında zurnada yapılğan icrasınen başlandıq. Bu taqsım edi, e, Cemil ağa? Aslında, nasıl taqsım? Aslı bir improvizatsiya kibi oldı. Evel-ezelden, ebet, tamsığa aytalar, Taqsimlerge aytalar bir improvizatsiya kibi. Ani ale daa bu anane, misal içün, Türkiyede qaldı ve çalğıcılar, ebet, farqlı-farqlı taqsimlerin çalalar. O maqamnen bağlı. Misal içün, şimdi, şimdi men çaldım bu Hüseyni maqamında ve soñ bağladım, ebet, Qalen tübünde bu milletimiz pek yahşı bile bu türküni. Onen bağladım. Onda belki aytmaq kerek, bu Qalemin tübünde bu eserni, bu türküni on sekizinci asırda Glinka faydalanıp, özüniñ operasına Ruslan ve Lüdmila kirsetildi. Yani bu, bu türkü yañğıradı anda, Persidskiy hor öyle adlandırdı Mihail İvanoviç Glinka. Aha, demek o adını deñiştirdi, e? Ebet. Ve Ruslan i Lüdmila operasında, demek, bu nağme bar. Evet. Ya Cemil ağa, başqa bir qırımtatar nağmeleri, yırları, avaları, başqa böyle klassik eserlerinde mümkünmi rast ketirmek? Endi milletimiz pek yahşı bile. Ebet, mında Qırımda yaşadı Aleksandr Afanasyeviç Spendiarov. O pek çoq qullana edi. Ve ondan da ğayrı, eki dane Krımskiy eskizı degen eki seriyasını yazdı ve pek çoq qırımtatar avaları kirdi bu eserge, bu eserge. Glazunov sıq-sıq qullana edi. Soñ biz bilemiz, Alestitskiy cıyıntığı çıqtı. Ondan da ğayrı, Krasev bar edi, öyle bir bestekâr, o da qullandı qırımtatar çalğıcılarını. Soñki zamanlarda, endi bir 20-25 yıl evel Taşkentte yaşay edi Muşel bir bestekâr, o da mahsus yazdı, doquz dane qırımtatar yırı alıp, mahsus işledi trio içün, kemane, violonçel ve piano içün. Bu, olar, demek, endi klassik eserler oldı. Ebet, ebet, çünki klassik tarzda yapıldı, ebet. Bu malümat kerçekten de pek meraqlı, men bellesem, ve pek faydalı. Bu Spendiarov meselesine kelgende, şimdi, işte, halqımız arasında böyle belli Spendiarov qaytarması. Lâkin siz ayttıñız, asılında bu adı başqa eken. Ebet, ebet, bu qaytarma aslında Qarasuvbazar qaytarması. Demek, Aleksandr Afanasyeviç Spendiarov halqımızdan aldı ve kendi Qaytardı. Lâkin Büyük simfonik orkestr içün yazdı bu eserni ve şimdi halqımız arasında o qaldı ve aytalar, adlandılar öyle, aytalar, Spendiarovskaya qaytarma. Lâkin onıñ doğru adı bu qaytarman Qarasuvbazar qaytarması. Aha, pek güzel. Men qasevet ete edim, Qarasuvbazar qaytarması yoq, ne içündir, çoq şeerlerge bağlı qaytarma, amma var eken. Ebet, ebet. Var eken ve Spendiarov onı biraz deñiştirgen. Deñiştirmedi, lâkin aranjirovka yaptı. Nas ulu rus bestekârı ayta edi, Glinka ayta edi, Muzıku pişet narod, mı ее только aranjiruem. İşte, aynı işini yaptı Aleksandr Afanasyeviç Spendiarov. E, pek meraqlı. Ve, işte, Seyran ağa, Refat ağa, şimdi eşittik zurnanı ve biz bunda yayınımızda bu meseleni köteremiz. Şimdiki zemaneviy toylarda, işte, mına, zurna olsun ya da başqa çalğı aletlernen qullanmaq, mına, davul, dare, siz bu meselege nasıl baqasız, mümkünmi olarnı işletmege, işte? Ve nasıl şekilde mümkün işletmege? Mümkün degil, kerek olarnı işletmeye. Kerek. Ne içün degende, bu bizim tatar halqınıñ savutları. Evelden mına qartbabalarımız, qartdedelerimiz bu savutlarnı çala edi. Zurna olsun, davul olsun, dare olsun, vot, santır olsun. Bütün bu savutlarnı mına şimdi bu yahşı ettirip, mına yaşlarnı ögretmeye bir mektebini açmaq kerek. Adamları ögretken adamların olsun, yaşlar ögrensin bu şeylerni. Mına bu davulu, dare vapşe ezamadan çıqtı endi. Biz Bir kelin neme alıp çıqqanda alıp çıqqan vaqtında kerek ola, onda çoqusı çalmay. Ya da çıqsalar bir, çıqsalar bir saksofonnen çalar. Halqımıznıñ arasında mına şimdi yahşı dareciler qalmadı. Mına menim babam dayın, mına Ebazer ağam dayın, o, dareciler qalmadı şimdi. Olardan ğayrı çoq dareciler bar edi, yahşı, zakonnıy dareciler. Olar bu dareniñ Ağam, ramet olsun canına, Ebazer ağam eki dareni patlata kele edi bir gecede. Rametli babam gece-kündüz teri işlep dare qaplay edi. E, e, pek meraqlı kerçekten de. Biz işte mına siz ayttıñız. Mına şimdi yaş balalardan mına menim kiçik oğlum da bar. O da dare çala, vot, kelmedi, vot. Ana, ondayın yaş balalar ögrenmek kerek. Vot. Onı yahşı adamnı tapmaq kerek, mına yaşlarğa ögretken, mına udarnikke ders bergen soyu bar da Qırım içine. Mına darege de kerek ögretme. Vot. Mına bu sant, etot, eski bütün saz, bağlama. Saz, o, o, episi bütün savutlarda ögrenmege kerek yaşlar. E, Siran ağa, siz ayttıñız mektep. Biz bu meseleni, yalan olmaz, ğaliba er yayında köteremiz, böyle bir muzıka milliy mektebini, biz adını, adını çeşit türlü ola bile, işte böyle bir mektep, olsun Qırımda bir mektep, bir merkez işte, böyle bir mektepni teşkil etip ve anda mına böyle aletlerge eski, eski ögretmek. Dedelerimizden qalğan savutlarnı ögretmege kerek. Yaşlarğa, obязательno. Andan ğayrı o, episi unutılacaq. Ondan, öyle de o unutılıp gitti çoqusı. No, onıñ episini kerek çıqarmağa da, i ştob yaşlar ögrenip çalsın. Ve şimdi bizim yayınımızda daa bir yır olacaq ve onıñ eki adı bar. Anem, men saña keldim ve atım tekerlendi. Refat ağa, siz yırlıcasız, nasıl oldı, işte, bu yırnıñ eki adı bar? Yoq, men aytayım, mümkünmi aytmam? Ebet. Eki adı degil. Anem, men saña keldim izin almaya, bu bir beyiti. Atım tekirlendi, bu bir ekinci beyiti. Amma adı, o türküniñ adı, Anem, men saña keldim izin almaya. Doğru adı, demek. Doğru adı. Añlaşıldı. E, añlaşıldı bu mesele de. Demek, qıymetli dostlar, diñleymiz Refat ağamıznıñ icrasında Annem, men saña keldim izin almaya. Buyurıñız, buyurıñız. Annem, men saña Keldim. İzin almaya. Endigi sütümi elâl ile Kanada. Evlât yolcudur. Eyvah, ey! Bağlama. Atım tey Lendi Endi men bir duzel. Yaşım keldi seksene. Sekseni kanarım. Yüzey Gaybuşkadan adımın Dünyağa keter namımın Gaybuşkanıñ adımın Dünyağa keter namımın Namdon oğa birisi lotka O da bizim aşımız Yarımda oğa birisi lotka O da bizim aşımız. Gaybuşka fayton yektirgen, Atını başını çektirgen. Gaybuşka fayton yektirgen, Atını başını çektirgen. 12 soldat bir pristal, Gaybuşkanı öldürgen. 12 soldat bir pristal, Gaybuşkanı öldürgen. Çoq sağ oluñız, Refat ağa, büyükten büyük teşekkürler. Ve men doğru añlasam, bu Anem, men saña keldim izin almaya, bu maqam, e? Ebet. Cemil ağa. Bizim evelden qalğan eski Qırım halq tatar yırlarından birisi. Bizim evelden qalğan Qırım tatar halq yırlarından birisi. Anem, men saña keldim izin almaya. Bunı, bu türküniñ manası pek büyük. Ridvan. Ridvan, ondan da ğayrı, bizim teleyayınımız bitken soñ, işte yañğıray, er teleyayında klarnette çala bizim Memet ağa, rametli Memet ağa Abibullayev, o çala. Er teleyayında instrumental şekilde o yañğıray. E, elbette. Ve ondan soñ bağlaması oldı Kaybuşka adlı yır. Bu yır aqqında da halqımız arasında bir çoq Bek çoq yırlana, bek çoq halq Yırlana, fikirler bar. Sımarlaylar, sımarlaylar. Özümizniñ toylarda, demek, halq halq arasında sımarlaylar babanı. Amma bek ebet manasını añlağan adam añlay daa bunı. Añlağan adam añlay daa bu türküniñ manasını. Onda da bir mana bar bu türküde. Er bir türküde olğanı kibi. Ebet, er bir türküde olğanı kibi. Ne çıqqan türküde. Gaybuşka fayton yektirgen, dey, atnıñ başını çektirgen, dey. 12 soldat, bir peristal, dey, Gaybuşkanı öldürgen. Ana, baq sözlerin. Gaybuşka bir adamnıñ adı işte, bir lağabı. Ve, elbette, bir adisenen bağlı, demek, bu yırnıñ tarihı bir de bir adisenen bağlı. İlle bağlı, ebet, ille bağlı. Ve bugün bizim aramızda, işte, mına, klarnet ustası Avaz bey ve Avaz, e, Avaz, işte, Şerfedinovlar sülâlesiniñ bir, bir pıtağıdır. Doğru, doğru, doğru. Ve bugün onıñ icrasında. Aqız, nedir bu güzellik klarnette yañğıraycaq ilk sefer, e, Cemil ağa, bizim yayınımızda bu yır daa olmağan edi. Yoq, plastinkada yañğıradı, lâkin canlı çalmadılar, çalmadılar. Demek, birinci kere çalınacaq bugün ve, qıymetli dostlar, işte, keliñiz diñleyik, mümkün aytmağa, premyera bugün ATR telekanalında. Em de yazuvlı yoq, ğaliba, bu. Yoq, bar, bar. Yoq, ATR, bizde yoq, bizde, bizim yayınlarımızda olmadı. Yoq, biz yazmadıq daa. Yazmadıq. Kitapta bar, kitapta bar. E. Demek, diñleymiz Avaz beyniñ icrasında Aqız, nedir bu güzellik? Nedir bu güzelligi? Buyurıñız, buyurıñız. Çoq sağ oluñız, Avaz bey, büyükten büyük teşekkürler. İşte, bu daa bir kere şunı tasdıqlay ki, bar işte yaş insanlar, böyle aves etken ve böyle eski nağmelerni, yırlarnı ögrenmege istegenler, ögrengen ve icra etken yaşlar bar daa halqımız arasında, e? Bar, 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 bar. Tek bu, tek bunı daa keñleştirmek kerek, daa da inkişaf Keñleştirmek etmek kerek. kerek. Yaşlar ögrensinler, mına, bilmeyen avalarını, eski avalarını ögrensinler yaşlar, qızlar, oğlanlar, yaş qızlar, oğlanlar Bizde ögrensinler. Novoalekseyevkada bir dane namlı kemaneci bar edi, Fikret ağa Saledinov. O, Samarqandda da yaşadı, Margilanda da çoq yaşadı. Onıñ Margilandaki çalğıcı balalar çoqusı bile onı. O, mennen de çaldı beraber, ekimiz bayağı yıl çaldıq beraber. Mına Ebazerniñ ocası edi Cumali. sağ olğanda. O maña nazı ayta edi, Seyran qardaşım, dey edi, seni neçün men begenem, sevem, dey edi, sen odur olmaz avalarğa qulaq asmaysıñ, toka tatar avalarını ögrenmeye tırışasıñ, dey edi maña. Men de soñ ayta edim, da, Fikret ağa, dey edim, böyle avalarnı men lüboy vaqıt ögrenerim. Eski avalarnı mına çare olğanda, mına sizler, sizdayın qart çalğıcılar olğanda, mına almasañ, soñ uje yoq, dedim. Ana, onıñ içün yaşlarğa endi vasiyet tayın bir şey deyim da, ögrensinler, tırışsınlar, er kesden özünden baylı. Bir kimsege o candan o tatar avalarını sevmese, oña sen bir vaqıt onı ögretalmazsıñ. O yürekten sevecek de, yürekten aves olacaq çalma. I jelatelno, mına, bizim özümizniñ tatar halq savutlarını da, başqa. Başqa yol yoq. Başqa yol yoq, prosto yol yoq. Andan ğayrı bizim mına beş-altı yıl mına böyle ketse, bizim tatar çalğımız unutılacaq, toylarımıznıñ adetleri unutılacaq. Vot. Onıñ içün bizim mına evde toplaşqanımıznıñ sebebi, Episi halq, yaşı, qartı körip, vot, qartlar aqılına tüşürsin keçken zamanların, a yaşlar ögrensin, nasıl olmaq kerek. Vot, onıñ içün. E, onıñ içün sizge büyükten-büyük teşekkürler, Seyran ağa, bugün kelgeniñiz içün, tap Novoalekseyevkadan ve biz pek memnün oldıq yayınımızda iştirak etkeniñiz içün, Arafat çalğı taqımına da Epiñizge ayrı-ayrı büyükten-büyük teşekkürler. Men bellesem, seyircilerimiz de qoşular buña. Ve bizde bir añane bar, mına böyle albom, endi bir yıldan ziyade, e, bu albomnıñ yaşı. Ve mında, işte, er bir musafirimizniñ fotoresimi bar bu albomda. Ve men mına yer endi sayladım. Mında Refat ağa mına bir özü tura bu albomda. Mına Refat ağa şimdi taparım men. Mına, Refat ağa, siz bir özüñiz mında turasız, men yalan aytmayım. Doğru, doğru. No, bu, demek, bu balabanca fotografiya qoyacaqlar. Resim balabanca soñ qoymaq kerek, yavno, ştob vidno bylo. Endi kerekmey balabanca fotoresim, çünki mına men siziñ yanıñızğa mına Seyran ağamıznı yerleştireyim. Yahşı, pek güzel, pek güzel, aha. Siz, mına, siz beraber bir saifede olacaqsız mında. Sağ olun, sağ olun. Arafat çalğı taqımı. Eger bu albomdan bir de birisi evlenmege istese, siz toynı çala varasız. Aha, güzel, güzel. Añlaşıldı? Pek güzel, pek güzel, aha. Seyran ağa, sizge büyükten-büyük teşekkürler daa bir kere. Ve resimiñiz de öz yerini taptı. Bu arhivde qalacaq, bizim tele, telekompaniyamıznıñ arhivinde. Ve bizde daa bir nağme bar, Beyoğlunıñ sarayları, yır, doğrusını aytqanda, yır. Ve işte bu Yır da bir insanğa bağışlanğan, men añlağanıma köre, bir bey oğlunı, Bey oğlu degeni, oğluna. Bey oğlu degeni, demek, zengin oğlu olğan da, bey oğlu degeni, degeni, zengin, zenginniñ oğlu olğan desem de. İşte, keliñiz bu yırnı da diñleyik, işte, nasıl saraylar var eken bey oğlunda. Qısmet etse. Qana, buyurıñız. Kavkaz köşe köşe, men de şaştım bu işe. Şu Kavkaz köşe köşe, men de şaştım bu işe. Şu Kavkaznıñ qızları birer topçıq melevşe. Şu Kavkaznıñ qızları birer topçıq melevşe. Hay, hay, day, Maddemi açmaq içün içtim nardan suvundan, Maddemi açmaq içün içtim nardan suvundan. Selâm saña, ey kavkazlı, şu qırımlı yaşından, Selâm saña, ey kavkazlı, şu qırımlı yaşından. Şu Kavkaznı dağları, yeşil onıñ bağları, Şu Kavkaznı dağları, yeşil onıñ bağları, Suv isteseñ bal berer, şu Kavkaznı qızları, Suv isteseñ bal berer, şu Kavkaznı qızları. Sağ oluñız. Büyükten-büyük teşekkürler Refat ağa ve soñki satırlarnı yırlağanda çareñiz başqa oldı. Da? E, şu Kavkaz qızları degende. Aha, zvuşniye, da? E, başqa türlü oldıñız. E, dülberce ve külmege başladıñız birden. Sizge yaqın mevzu ğaliba. Bek, bek sevem men böyle türkülerni. İçinde aynıqsa qızlar degen söz olğan türkülerni bek sevem. Qızlar degen yer momentini demek bek, bek sevem. Qızlarnı çoq sevem. Çoq güzel. Sağ oluñız, daa çoq yıllar devamında sevmege qısmet olsun, Refat ağa. Ve, qıymetli dostlar, mına bu şeñ noqtada biz bugünki yayınımıznı yekünlemege mecburmız, çünki vaqtımız bitti. Daa bir kere epiñizge büyükten-büyük teşekkürler, Seyran ağa sizge, sizge, Refat ağa, umumen Arafat çalğı taqımına. Ve, Cemil ağa, men belesem, biz endi ayta bilemiz añanemiz boyunca, kelecek yayınımızda kim olacaq bizde musafirlikte? Elbet, qısmet olsa, kelecek çarşenbe bizde studiyamıznıñ musafiri Olacaq menim eski dostum Ablây Alâdinov. Ablây bey ve Sefa çalğı taqımı. Evet. İşte, qıymetli dostlar, bugünki yayınımız soñuna yetti, amma emin oluñız, bir aftadan soñra biz mıtlaqa daa da körüşerik, aynı bu bu studiyada ve Cemil ağa aytqanımız kibi, kelecek yayınımıznıñ musafirleri Ablây bey ve Sefa çalğı taqımı olacaq, bugünge ise sağlıqnen qalıñız.